la JSK. Tura, bien sûr, ad nɛeddi, ad d-nuɣal ɣef le mercato, ad d-nesmekti d acu d-recruter la JSK, anwi mi tserreḥ, anwi d-recruter, ad ten-id-nawi yiwen yiwen, ma yella tettum, ilaq ad teẓrem acḥal i d-recruter les joueurs, anwi les joueurs i d-tewwi, ad ten-id-nwali akka lwaḥid, tura ad ten-id-nessali yiwen yiwen. Amezwaru deg-sen, bien sûr, d Gaya Merbaḥ, i d-tettwalim akka dakini, d amezwaru akk i d-recruter terbaɛt la JSK, d aɛessas les bois, bien sûr, meɛruf, bla ccek ad d-yawi, tura, bien sûr, c'est des matchs amicaux, il faut pas trop insister f leḥwayeǧ-akini, mais c'est déjà Gaya Merbaḥ, c'est quelqu'un i fi tezmer ad tettkel mliḥ la JSK. Sin ɣer-s d Madani, Muḥemmed Amin Madani, d waki d amyurar wis sin i d-tewwi terbaɛt la JSK, c'est un défenseur central, atan yettikki, convoqué-t-id à l'équipe nationale A, lmeɛna-s yesɛa amkan lɛali, yetturar mliḥ. Sin ɣer-s trekruti-d la JSK Leḥmani Aymen Abdelaziz, c'est un ailier gauche, ula d wakini ur ixuṣṣ ara, normalement, d lɛali-t, voilà. Umbeɛd tewwi-d la JSK amyurar aberrani amezwaru, d Kanouté Sadio, c'est un milieu central, donc d waki i d-tewwi Kanouté Sadio. Sin ɣer-s tewwi-d Ḥamidi, neɣ Muḥemmed Riḍa Ḥamidi, arrière droit, yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is. Sin ɣer-s mbeɛd Ḥamidi tewwi-d terbaɛt la JSK Idir Muqeddem, i d-tettwalim akka dakini, c'est un défenseur central, Idir Muqeddem. Umbeɛd terna-d ussan-nni kan dɣa Lounas Aǧuṭ, c'est un avant-centre, yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is. Umbeɛd tewwi-d amyurar aberrani Babacar Sarr, c'est un milieu offensif, d amyurar wis sebɛa i d-tewwi terbaɛt la JSK. Donc d amyurar wis tmanya, surfet-iyi. Umbeɛd wis 10, amyurar wis 10 i d-tewwi d Cekkal Abfari Ḥaǧi, aṭas i t-ittcekkiren uqcic-akini, yesɛan 21 iseggasen di leɛmer-is. Donc d amyurar wis tesɛa i d-tewwi la JSK. Wis 10 d aberrani, d Walter Boualia, atan yetturar, yessengage, d lɛali-t, normalement d lɛali-t, ad ikemmel akkagi, yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is. Terna-d la JSK amyurar wis 11, Djibril Ouattara, 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un Burkinabé. Donc Ouattara, ass-akini tewwi-d Youssouf Koné, c'est un arrière gauche, c'est un Malien, donc i d-tewwi ass-akini la JSK. Donc akkagi tura tessaweḍ 11 yimyuraren i d-recruter. Yezmer lḥal ad d-ternu, xaṭer akka i t-id-nnan les responsables n la JSK, nnan-ak yezmer lḥal ad d-rnun, mazal, ad nerju. De toute façon, azekka ara ifak le mercato, seg azekka kullec ad d-ibin. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal tura ɣer les résiliations. Les résiliations, amezwaru i iruḥen d Cemseddin Reḥmani, le 30 juin d amezwaru akk i iruḥen di la JSK. Sin ɣer-s yerna Mwaki Dadi Lḥusin akked Muḥemmed Riḍa Boumechra. Voilà, le 18 juillet, d'annoncer la résiliation à l'amiable, ruḥen di la JSK. Sin ɣer-s ruḥen diɣenni, donc, akkagi tlata i ruḥen, wis rebɛa d wis xemsa, d Bedreddin Suyad akked diɣenni Usama Geṭṭal. Le 21 juillet i résilien le contrat-nsen, ruḥen di la JSK. Le 23 juillet, rnan ruḥen Fak Ɛemran, Fuad Zegrar akked Rafiq Mendes, d wikini i iruḥen. Umbeɛd, aneggaru i résilien officiellement, wwi-t-id la JSK di la page Facebook-ines, akken teẓram d Mamadou Traoré. Voilà, donc d wikini i résilien pour le moment. Ur neẓri ara ma ad rnun wiyiḍ neɣ, xaṭer heddren, imahat llan kra tebɣa la JSK ad ruḥen, neɣ ad ten-tprêti, neɣ, mais mazal ur d-iban ara. Tamsalt n Matuti mazal ur d-teffiɣ ara, ur d-yelli ara lhedra fell-as di la page officielle la JSK, donc ur neẓri ara amek. De toute façon, tura akkagi, la JSK tesɛa xemsa yemyuraren iberraniyen, ur tezmir ara ad d-ternu kter, neɣ ur tezmir ara ad tesselɛeb, xas tezmer ad tesɛu akkagi, mais ur tezmir ara ad tesselɛeb kter n wayakini. Donc, xemsa, Matuti, yezmer lḥal ad iruḥ, neɣ ad yeqqim, neɣ ad iruḥ ad icetki, neɣ ur neẓri ara amek ara teḍru temsalt i t-yeɛnan. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, ttqellibeɣ, nniɣ-as ad d-ssaliɣ tamsalt n les Africains iberraniyen i d-tewwi la JSK, ma ufiɣ-ten-id dakini. Voilà, les Africains, ha-ten-ih. Ha-ten-ih, donc, ilaq ad d-nernu akka wakini i d-recruti ass-agi la JSK. Kanouté Sadio, Babacar Sarr, Walter Boualia, Djibril Ouattara. Matuti ur iban ara temsalt-is, Mamadou Traoré d ayen i résilié, donc rnu amyurar akini i d-tewwi ass-akini la JSK, bien sûr, donc ça fait cinq joueurs, ur tesɛi ara le droit la JSK ad d-ternu sennig n xemsa yemyurar iberraniyen, donc d takini i d lweḍɛiyya ɣer wanda